Yakob sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Cross complaint ng police station, Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, case conference para sa Bandoho case Ginibo Kasudma, Naga City Police Office pinapabuelo sa pag-imbestigar. Community Registry Service kang Philippine Statistics Authority sa Panganiban Drive, Siyudad Kangnaga, malipat na nin opisina. Mga biyaheng case pasiring San Antonio Milaor, naka-alerto, huli kang regular na biyahe kang tren. Walk for Justice, Parke Rosel Bandoho, gigibuhon ngunyo na hapon. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Sa sarong case conference na ipinaapod ni Naga City Mayor Nelson Legacion, pinagdeterminar na si Ginibong aksyon kang Naga City Police Office kasumpay kan insidente nin panggagadan sa sarong Daragita, kasabay man kaini ang paglatag nin mga gigibuhon na paagi para dai na ini maotro. Aram mo taman ang kumpletong details o report ni Melvin Machado. You are starting with your presentation by defending the action of the PNP. That is wrong. Sorry. Hayaan mo na may mga patikos, hindi naman yun mawawala. But if you start defending yourselves, edi parang lalabas niyan na guilty ka. Inisinaging eksena kasudma sa ipinapon na case conference si Naga City Mayor Nelson Legacion sa gabos na ehensya kang gobyerno na involto sa pag-imbestigar sa panggagadan sa 17 anyos na daragitang si Rosel Bandoho. Nagluluwas sa bakulang saro ang suspect na pwedeng may kagibukang krimen na iyong hinahanap mo niyan ka mga otoridad. Dahil nagtawing talaan ng alkali kung doon rin dapat maresolveran ang kaso alagad sa urog na madaling panahon. Ipinahiling po ka PNP Station 3. May ginibo po silang investigation, may corresponding action na pigkondusir matapos si report na ipinaabot sa indakan pamilya ni Rosel Bandoho. Pero pareho po kan na notaran kasubago, mukhang may pagkukulang. Pero tapos na ito, nangyari na ito. So moving forward kita. Kaya po baga, focus man kita duman sa kung ano si mga dapat nagibuhon tanganing si kaparehong insidente dahil na mangyari sa mga masarunod. Nagluwas man sa pag-uruli kasudma na may pagkukulang sa ginibong pag-imbestigar kung kaya mas tinawan atensyon ang mga lakdang para dahil na ini maotro. Dahil po kita nagsabi kung noarin dapat matapos pero malinaw si Sabita, igwang some degree of urgency na maresolveran ining kasong ini. Ang hinahagad ta na lang, matawanan ni Nostisya. Tanangyari na po, dahil na po may babalik si buhay. So, Justisya, si Isay si May Kagibo, o mga si Irisay si May Kagibo. Base po sa discussion ni Kasubago, si Ring Mangka itong nag-autopsy, nagluluwas na bako lang saro si involto sa krimen. Duwa o tulo. Biyantras tanto mayong task force na pilagbilog ang PNP Naga para sa pag-imbestigar kang panggagadan kay Rosel Bandoho, imbes may sarong team na pinagkriar na pinamamayuhan ni Police Major Nolan Romobio, ang station commander kang Police Station number 3. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, gustong siguraduhon kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga sa Naga City Police Office ang seguridad kan mga mapaabot nin impormasyon sa posibleng suspek o may pagkaaram sa kaso ni Rosel Bandoho. Kinumpirmar man subot kay Mayor Nelson Legacion ni Police Colonel Nelson Pacalso na dakulang tabang ang reward na itatao kan siyudad sa siisay man na igwang tamang impormasyon sa nasabing krimen. Ipinakiulay tapo kay CD, ma-provide kita ni magkakanigong impormasyon kung ano ang dapat na gigibuhon, papaano, para duman sa mga may aram
na maipaabot ang Aram Ninda sa Philippine National Police. And hopefully ng God, si mga may aram, na imagduwa-duwa, may kapasidad man po na maitago si sa indang identity. Na siyempre baad po kaya matakot na pag nabisto sinda, balikan kan may kagibo. So, saro sa dapat itaong asigurasyon na dahi po maluwas si identity, dahi mabisto si persona kahit itong mataonin magkakanigong informasyon. Padagos pa sa mga bareta, pagbalik kan biyay kan tren sa Nagahali sa Ligaw sa Albay, tama subuot sa panahon, susog sa Sarong City Councilor kan Naga. Uyaman sa Kuyong Report. Tama sa timing ang liwat na pagbiyahe kan tren hali sa Ligaw sa probinsya ng Albay, pasiring sa siyudad ng Naga, urog na ngunya na paraniho na ang selebrasyon kan Peña Francia Fiesta. Para kay City Councilor Jo Perez, mas magiging marhay kung madadagos ang biyahe kan tren hali sa Sipokot hasta sa siyudad kan Ligaspi. Sa paaging ini, mas mapaparikasubuot ang riribayan ng produkto kan duwang siyudad. Magayon na po ang development tayo niyo. Haluita na po bagay ng piga agad. Although itong southbound ang sagkod sana sa Ligaw, ang inaagad na po magabot sa Ligaspi. Kundi may papakarahayon pa po between Ligaw and Ligaspi. Kaya siguro dahil nadagos itong, kaya hanggang na Ligaw lang muna. Pero kuya na po ini, gusto sabihin, naghihiro po si Kahagadanta na ma-revive itong Sipokot, itong commuter transport system from Sipokot to Albay, to Ligaspi. Yun po yan ang sendro kang komersyo, ang Naga sa kaang Ligaspi. Di magkakaigwa po ng easy exchange kang trade and commerce between the two cities, two prime cities kang Naga. Lalo na po ngunyan na very timely si sa indang paglansar. Ta sa September po baga, yun ang satuyang annual Peña Francia Festival. Ang problema sa trapiko man giraray ang mayormenteng problema sa tinampo na gustong dulagan kan kadaklan kung kaya ang biyahe kan tren ang saro sa kasimbagan. Sa mga residentes na inaagihan kan rota kan tren, Naga pasiring sa Ligaw asin Naga pasiring Sipokot, may pakiulay man subuot si City Councilor Jo Perez. Mamundo na nakabot sa kambarita na pigdadaraklag kang mga tao, ang mga tren. Siguro na baguhan po sila na naistorbo si Sendang Katrangkiluhan or si mga Mayong Maginibo. Makikiulay po kita sa mga police enforcers and then lalong-lalo na po sa mga munisipyo as in sa mga barangay tanod kang mga apektado pong home along the Riles. Makiapod na palagos kita sa mga kababayan tana. Mayo mo po kitang makukuha na istorbohon ang sarong magayon na servisyo na makakatabang sa satuya. Ano man po ang makukuha ninda sa panggaga po? Para sa One Media TV 48 Naga, Mark Mendoza, Newsbreak. Mientras tanto, todo alerto man ang mga nag-skate sa rota kan San Antonio Milaor pasiring sa Naga, huli kang pagbuelta na kan biyahe kan tren. Ang details report ni Melvin Machado. Inabutan mi kasabawang aga ang pagbiyahe ng skate si John Ray Baduya, lunad ang sa mga pasahero, hali sa rota kang San Antonio Milaor, pasiring digdi sa siyudad ni Naga. Ngunyan, naiguan ng biyahe ang tren, sinisiguro subot tinda na daininda masasabatan ang biyahe kaini para makaiwas sa disgrasya. Marigmat sana ang pandangog para sa busina kang tren. Sa rota ninda, may paman subot istorya na nabanggaan ng tren ang sendang skates. Naano na kami? Nagilid na kami? Pag-aray ba? Gilid na sana. Paano nyo naaraman na yao na ang tren? Ano, makusok man ang busina. Sa kami ilaw man sinda. Hiling may man tulos. Hari pa hiling. Hari. Hindi sa istorya, hindi mapaman nabanggaan ng skates dahil sa tren. Mayo pa? Mayo pa man. May pamilya na si John Ray at si may duwang aki. Tama man subutang say nakukuang ganan siya sa pag-skates. 10 pesos ang pamasahe kang kada pasahero. 10 man lang. Day pa naglalangkaw. Day pa. Dati nga 5 lang. Ngunyan man lang na ano, just mangyaray. Kumusta ang kayo ngayon? Okay man. Nakaka-raos man.
May duwang grupo ang nag-skates kung kaya ribay-ribay sindanin ang daw sa pagbiyahe. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik ang Newsbreak, Walk for Justice para kay Rosel Bandoho gigibuhon ngunya na hapon. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Sunod kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Love, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion. At NCF Training Pool, avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited.
sabay bus operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na grosso sa siyudad Kangnaga. Mas complain ang police station Kangnaga City Police Office. Newsbreak. Community Registry System kan Philippine Statistic Authority sa Panglibang Drive, Siyudad Dingnaga, temporaryong isasara. Aramong taman niyang kunta no sa report ni Melvin Machado. Kung ikaw makakaagi sa kalabaan kang Panganiban Drive, Siyudad Kangnaga, permi na makukuang sa imong atensyon kang halabang pila ka mga nagkukuanin dokumento sa Philippine Statistic Authority. Sa bilang ni Supervising Statistical Specialist Raul Aspi Jr., pagbakong peak season, hababa sa 1,000 kliyente ang may transaksyon sa PSA Camarines Sur. Asin pag-enrollment, minaabot-subot sa 1,500 hasta 2,000 individual ang nakapila sa saindang opisina. Yesterday, nagpaluwas po kita ng advisory na isasarata pansamantala ang CRS outlet digi sa Panganiban Drive, Naga City. Kung sa inyo po kamo nakukuan yung mga documents, arog ng birth, marriage, death, and senomar. Ang pagsara po na ini, on August 4, 12 noon up to August 11, 2023, and mabukas po ulit kita hanggang August 14. Katakot po ini kang pag migrate kang CRS outlet si inaapod mi na phase 2 kang system kung sa may i-offer kitang additional features aro kang sa debt ano duman sa outlet magkakaigwa na din duman ning garo self-service kiosk. And then ang pinaka importante po na mangyayari siguro sa pagsasara na ini and pagbubukas ulit is itong lilipatan tang opisina ay mas dakula, mas maliwalas, and then mas dakul ang servicing windows na makater sa mga kliyente ta. Ang kadakula nagpipila sa sedang presenting opisina ang saro sa mayormenting konsiderasyon sa paglipat kang sa endang civil registry system. Sa Agosto 4, aldaw na Biyernes, sarado na ang CRS sa Panganiban. Asin mabuelta sa petsa 14 kang presenting bulan sa mas mahiwas na opisina sa ALDP building sa Diversion Road, Siyudad Kangnaga. As of now, sir, kapag nan-peak season, mga less than 1,000 ang na-accounta na nagre-request. Pag medyo peak araw kang enrollments, inaabot po yan ng mga 1,500 to 2,000 per day. Para sa mag-agom na Ricardo asin Maricel Valen hali pang tinambak Camarines Sur, magayon na bareta ang paglipat nin mas maaliwalas na opisina kang CRS kang PSA Camarines Sur. Pabor po. Dahil para po maluwag siya. Pwede po surusuan mga tao. Ngunyan kaya? Yung surusuan po pa. Pabor po kumita. Parang po kani, dyan pa lang sa luwasan, soro-soan na. Mas magayon po itong mahiwas talaga. Comfortable. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinaglinaw ni Mr. Raul Aspe kan Philippine Statistic Authority sa Camarines Sur na mayong pagkakaiba ang dokumento na hali sa local civil registrar kang mga banwaan asin ang hali sa saindang opisina. Kabali man ngunyan sa pinagahalat iyo ang lay na nagsasabi ng permanent validity kan dokumentong pinagkua sa saindang opisina. As to the haloy mo na po yan sir na di-discuss, may mga advisories kami actually kan. Ang bisa po kang hali sa civil registrar as in kang hali sa PSA, parehas lang. Ano mayo po yan yung pinagkaiba? Actually, kuha nga ni kitang yun bagong batas na nagsasabi kang permanent validity kang documents na ni. Hinahalat na lang magluwas itong IRR, tanganing maaraman ta kung paano ba siya i-apply. Ano, kasi yan talaga ang problema kang tao, itong kukuunon, may una naman siyang kopya, makuha na naman siyang bago. Ang sinasabi mo po, itong hali sa civil register na kopya, parehas lang po yan kang nasa PSA. Padagos pa sa mga bareta, liwat na magkakaigwa nin groundbreaking para sa two-story, four-classroom building sa Yabu Elementary School, Sitio Yabu, Barangay Carolina sa oras na alas 8 nin pagkaaga. Liwat man panginginotan ni Naga City Mayor Nelson Legacion, School Division Superintendent Susan Colliano asin mga miyembros kan sanggunang panglungsod kang Naga. Kang nakaaging simana ginibo ang groundbreaking sa Julian B. Militon Elementary School. Sa satuyang police report, kung si City Councilor Omar Buenape ang ahaputon sa iya subot i-relieve sa pwesto bilang Station Commander kang Police Station Number 3
Alagad pag-uurlay ang pasubuot kang presenteng liderato kang Naga City Police Office ang nasabing lakdang kung makakatabang ini sa pagresolber kan kasunin pang gagadan sa biktimang si Rosel Banduho. Kung ako ang nasa poder, gigibuhon ko tulos ang dapat gibuhon. Iyo po. Pero sa ngunyan, siyempre pag-uurlay ninda. Kung makakatabang ba yan o lalong makakayagaw sa ginigibong effort nyo yan. Sa kung halimbawa tinangkas mo na dahi patapos si trabaho na igwa na magkuta na ning Marina Development, lalong na abala sa tuyang pagsulba. Padagos pa sa mga bareta, gigibuhon man ngunya na hapon ang prayer vigil na mapuon sa Camarines Sur National High School Libuton Annex na susundan in Walk for Justice para kay Rosel Banduho, ang daragitang ginadaan asin nakuha ang bangkay sa sarong bakanting lote digdi sa siyudad ning Naga. Ang prayer vigil asin Walk for Justice ang papanginotan man kang Camarines Sur National High School Alumni Association. Asin yan ang mga bidang bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Asin mag-subscribe sa samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida and Bicolano. Sa ngara ni Antoinette Eduardo, ako si Mark Mendoza. Asin ini ang News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break.